A business too nuff. Dem she a talk bout seh, look weh, and buy a bucket a champagne. Hey, bumboclaat woman. Ask Ann who buy di champagne dem. Ask Ann. Ask Ann if she have money fi champagne. Ask Ann dat. Mi nah look pon dem woman, dem out a my age limit. Hello, Lady Ann. Ann buy a Guinness. And mek mi woman know she feel like she have eyes and bloodclaat you. Yeah? Remember seh a Guinness yuh drink, yuh know. And buy two Guinness and she have eyes for you. Exactly. So yuh go and pick up yuh Ann. Yuh all bloodclaat and go and buy a bucket a champagne. Woman, woman, woman. We nuh go nowhere. Woman, hello. Okay? Ask Ann. Everywhere yuh tek Ann, and we buy di champagne. Okay, lady? But anybody weh have sense can go back to when she do Tiny live. She talk it pon Tiny live. Seh she nuh buy liquor when she go out, a Kim man buy it. Some a dem know. Okay, so what lady talk about? What lady, shut the fuck up with one bloodclaat. She nuh buy, she nuh buy. Mi first when Anna seh mi hide from her. Anna seh mi hide. She a beg, yuh see. She a give it. Boy, the bloodclaat. And Nana, I remember telling this too. When we went to Beauty Good as barbecue, and she fly in, right? And she come pick up mi and Auntie Maureen. Yuh know seh Rodman buy two bottle a champagne and she tek one fi care fi di woman. I never Ann buy no bloodclaat champagne fi her friend. So mi nuh know weh Anna talk. We have a full documentary fi Anna, yuh know. So mi nuh know weh Anna deal with, yuh know. Mi really don't know weh she a deal with, weh she a tell di people dem. Man champagne, I go give di woman. She tek champagne fi di woman, 'cause she should have the money fi buy this year, she should have the money fi buy the champagne fi Beauty. Hey, tell dem people dem shut up dem mouth, man. Hey, sister. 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 Oh, shit, that was somebody. She won't get, Roxy, she won't get no more flowers. Who buy she flowers? Only person buy flowers because she see a buy Kim flowers. She want flowers too. She not competition with the woman. So she won't get no bloodclaat more. She not bloodclaat competition, 'cause she not competition, 'cause the young boy nah buy her. Well, only can make up when time and buy flowers fi yuh, yuh know. Dem come on red eye, red eye. All mi clothes, all the fake clothes she want sell. She won't get no more. All the fake clothes dem she want bloodclaat. All mi clothes dem she want sell too. A bust and bust. Guys, I get flowers again. No more. Ah, beautiful. Beautiful flowers. Beautiful. Beautiful. Sorry fi fucking you. I was a get and I pull up on you, pick you up and I take you eat and then Nail and makeup and dem. I never come a New York with money from she left there now. Bumbo wall, you know. Dem people dem a size up. And, oh, remember no, the woman a size up. Dem a seh, yeah. Oh, she don't like the Jamaican. No, she don't like Jamaican. The Jamaican like her. We don't like you neither. We don't like you. That and that. We don't like her. They don't like her. They love me more than her. She need to be humble. They don't like her. Mi know, hey, mi know woman hate mi, but mi hate her too. The feeling is mutual. Big up bloodclaat Shana AMX, so that mi seh. From dem time, you know. The feeling is mutual. Mutual, mama. Hello. Finger. No, let girl pass. The girl on the neck. You know who they talk? Oh, big stinking bloodclaat, dirty teeth, white mouth, Dora. When I look pon Dora, Dora want somebody see her. 'Cause she the only one jump on her. But don't call mi name. No, no call mi. Nobody no see Bronx big bloodclaat shit. Jesus Christ. Nobody no see Bronx big shit. Jesus. So, Nana, I see the neck. I see the neck. My brother seh hello. You just hear that coming the fast, see? Keep my brother seh. She said the necklace. The necklace. She don't have no bloodclaat neck. I lie. None. She fear Peter Griffin no bloodclaat. She don't have none. Woman fucker. But she a jump a live, let nobody bloodclaat see her. Nobody see she. Nobody see she. Mi can't go suck my mother, you know. Mi can't go suck my mother, 'cause my mother bloodclaat pussy clean. Mi nah ask mi a 37, three man she ever take. One her husband and two her baby daddy. But Nana, Mi supposed to suck bloodclaat mine. Nana, Nana, Eh? No, di hungry belly bloodclaat gyal a call di people dem, di one a call di people dem. Yeah, but mi nuh give a fuck, 'cause she call other people too. But nobody else nuh bloodclaat it nuh live. Everybody wanna She call other people. I mean, she want done, man. She call other people too. Look how much people she call and nobody else nuh click no bloodclaat live. Because dem know seh, man, dem know what's up, you know. Now, some of dem go drunk there. Dem blind, dem go see. Nobody nuh see dem. From what dem hide. Dem beg di bloodclaat $150. How she come and come tell yuh go suck yuh mother? But what about mi bredda bloodclaat money? But what about mi bredda money? Dirty hungry gyal. But a mi unu a worry bout. Mi eat good every bloodclaat day. Dat mi know. Mi want mi bredda money. Nana. Bredda. Yeah. Weh yuh seh? Mi seh mi soon come look fi di security by di shelter. Yes, di shelter security a ask fi unu. Yeah, mi a come look fi yuh, yes. Mi clean like a whistle. Some a dem gyal ya, Nana. Some a dem gyal ya, but dem inna shelter. Dem woulda live better, dem woulda happier. Dem woulda live bloodclaat better. Yeah, she popping. Sister, sister. Yo, what's good, my shelter mates? I my shelter mate. Yeah, we gotta hurry up and get inside. Yes. Yeah. Before door close. Yeah, before the. Come here, my shelter mate. Nana. If yuh mama dem seh shelter mi live inna, one woman a thief move, eh? Nana. Nana. Yeah. Nana. Yes, bredda. I want to make yuh tell Hope. Hope, yuh a talk bout yuh, Hope, yuh a talk bout yuh a go bloodclaat. Remember, seh, yeah, man. Paper. Remember the paper there? Yeah. Yourself. And if yuh talk one more time, yuh a go push my woman. Remember, fetch the, fetch yuh down, Mister Pussyhole. She can't touch Kim. A lot of dem problem, dem know dem can't run up on Kim. So dem have to bloodclaat bungle up and go up and lie. But that about lock up and pay. The woman is supposed to. One more time, man. I see. So mi a warn yuh. Okay, that means I still have love for you, right? Go straight move. For the letter, for the letter. For the letter, she should be getting, she should get arrested for the letter. That's public mischief. It's wrong for you. It's illegal. Yeah. It's illegal to post somebody documents on social media. Make sure yuh have the screenshot. Yeah, mi have it. One more bloodclaat time yuh call my woman name out of your thinking. We don't talk about the letter she post. We don't talk about the letter she post. It's illegal. It's illegal to put that letter up there. That's a crime. That's a charge. Roxy, you see, and look bloodclaat. Yuh mouth smell like sore foot. What the fuck? Yeah, what the fuck? You can't chat to nobody, man. Hello. Yuh mouth run a bloodclaat. That's why I'm telling you to put it on the front seat. Hello. You know that is illegal to post people documents on social media. That's a charge right there. No, 'cause she a try to embarrass somebody, but and embarrass herself. That's public mischief. She can go to jail for that. That's a big charge. She can go to jail for that. What you want to see over here laugh? And when she's, and because she's undocumented, because she doesn't have a green card, you're gonna make it bad on her. No, she don't have a green card. She don't have no fucking green card. No, she can go to jail. That could jeopardize our green card. She not have none. Exactly. Whatever, if it's not, but I'm saying in order for her to get it, I reckon have to clean. For do something like that, your defamation of character, yeah, business on social media, she could go to jail for that. That is illegal. Roxy. I know the law. Roxy, she can't mash up my thing in the street. Everybody in the street know me now. I know what I'm saying, but what she did, we not, it's not a matter if it's a fact. What she did was illegal. Yes. But Roxy, learn this. Mi nah go diss her because of mi. Yo, mi a go do? See her. You see, she keep that to yourself. And keep it to yourself. One more time. Just do what you do. Do what you do. Do what you do and keep, lock it, lock it, lock it in. Hold it. And Nana name one more bloodclaat time. If you call Kim name and Nana name, you can't call my name 'cause mi a war. So you can't call my name. It don't matter. You call Kim name or none a dem, watch mi and yuh. But if yuh call mi and diss mi, mi war wid yuh. Mi nuh have a problem wid dat. 'Cause mi a old house. Mi a Spanish Town old house. And di whole a Flatbush 90s know dat. Yuh understand? But if yuh call Nana name, one more time, or Kim name, one more time, and mi sure yuh got di serve in America. 'Cause unu love talk bout feds. Just call dem name one more time and mi show yuh bout feds. And yuh feel like mi a idiot. Nuff a unu feel like mi a idiot. Yuh just move so. Hold yuhself. And one more time, man. Nana, or bloodclaat Kim come out a yuh sore foot mouth. Yuh know something. 'Cause yuh a talk bout people mouth, and yuh mouth raw. Stink like a sore foot. Lord God, man, bredda, man, Jesus Christ, so yuh talk bout a bloodclaat body mouth, a worse. And when mi come to get from di airport, and see airport, yeah? When mi come to get from di airport, and memba, and bumbo hole, and mi reach, mi get in di car, I go wash it. So we a chat bout, and a liar. And yuh a talk bout TWA. And a we rent di room. Memba, and yuh broke no bloodclaat. A we rent di room, and fuck yuh mama. But that, but, and, what embarrassing. Hey, what embarrassing. And yuh just a live somewhere now. Memba, everywhere dem go, dem put yuh. Di first time mi drop yuh off a 90s, by Sean house. And di window mi see yuh go through. Jesus, bredda, come back again today. I'm 32 and Kim. Weh yuh friend come like a window rat. So, and yuh can't diss nobody. No, sir. Nobody yuh can't diss, and a window mi see yuh go through, and. And she a jump through window fi go inna a man house. So di key deh. A dat mi a seh. How much a lie mi a tell? A dat mi a seh, so mi can go a my man yard, and my man nuh glad fi open di door and let mi in and hug mi up. Dat mi seh she not welcome there, she haffi hide. Di last time. No, sir. She's not welcome. She go through di window. Hey, Nana. Nana. She's not welcome. Nana. Huh? Di last time. Last time. What, Nana? Yuh mek Dewey come out and what did di gyal seh? Life, mi want a ticket. Mi go seh, no, yuhself and ticket. This way mi go pick up Ann and drop her by Sean. See her yah? She call Sean. Sean seh, Ann, yuh shoulda call mi and give mi a notice before. I'm not there. And Sean upstairs with di baby mother. And yuh speak like. Oh my God. Suck yuh mama, Ann. Mi go rent hotel, put yuh inna, Ann. Yuh ungrateful bitch. Bumbo hole. Alright. No, she says her husband. No, she says her husband. Hello. Yeah, yo. I swear to God, man. We went to, we hotel put di gyal now. She lock her out. Tell her seh she shoulda call first. She never call. So it's not there. Dat di man seh. So I surprise di man. She come on di man place. Yeah, she seh, all right, my friend. Yeah. Yes, my friend. She seh surprise di man. And di man surprise she. Her pussy hole. Suck her mother. Yuh know mi? Mi can't bother. When yuh text, text, I can't pop up on dem man a BS. Mi can't pop up on my, Jody can't pop up on my care. Yeah, pop up. I said to me. We take your friend dem. Mighty God. Mighty God. May I use one, may I use Andre style? Mighty God. And look, everywhere we go, and look, and everywhere, and look, and May make she chase di man. Everywhere we go, right? Tell her. Everywhere, and I saw it, and look, and you could, and you can do this. And you cannot do this. Kim, move yuh hand, our bredda. You cannot do it. Dem happy fi see yuh, though, bredda. Yes, man. Every time we come. Yes. Okay, yeah. Dem happy fi see yuh, my bredda. Very happy, very, very, very happy. Mighty God. Nobody want to see Ann. We take care of everybody. That's how we live. Hello. Hello. Yes, guys. Watch check in. Watch check in. At di hotel, dem carry her. Go put him up. TW, Auntie hotel here. Buck mi shit up. And yuh out a no bloodclaat, buck mi shit up and yuh give mi clothes to wear. And yuh disrespectful no bloodclaat, yuh know. Yeah, drunk, a drunk, a drunk, mi start vomit out di whole a di food. Wicked, yuh know, she waan put shit, she waan put shit, shit inna go, she put pon bloodclaat. Starface. I know what yuh fi do that. Jesus Christ. Waan diss mi like how she diss Starface, but she diss shitty. How mi fi shit up myself, yuh hear? After mi batty nuh loose. A what kind of argument this? Hello? No, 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 because when mi go back and check her thing, she seh, "Oh, this out a bloodclaat order." Big foot. Oh, yuh go watch back di live? Yeah, mi go watch it, 'cause yuh know mi is here already. Go watch Auntie Blue Restaurant there. What yuh miss? Go come. But yeah, switch up story. But yeah, tell di people dem, really. Di woman tell di people dem seh she bring unu. Yeah, a she, no, a she never bring we. Andrea, Angela Strike, and this is who bring we here. And she who find this place. And two bloodclaat nurse. Who, Andrea Johnson? Yes, Andrea Johnson is who bring we here. Me, she, okay. Peaches, and then after we start take our road here. Understand? Okay. A so it go. A di white people dem place. 'Cause yuh know seh she a like she white. But she love go eat out and she nuh have money and she love go expensive place. Exactly. I told $300 credit. And $300 credit card. Yeah. And I go like she have credit card in America. But we have all different type of credit card because yuh use Sean bloodclaat name and Sean thing, girl. Exactly. A Sean thing dem yuh use, girl. A Sean thing dem. Go ahead. Show di name pon di credit card, no? Show di name pon di credit card, and Ah, shelter me. Nana. They still live in a shelter, that's what I'm saying. I gotta say hi too much. Hello? More yuh tell Ann fi show di name pon di credit card. She don't have a bloodclaat driver license 'cause they just take away her fucking green card. More yuh tell Ann fi show Jesus Christ. Yes, Ann. It's your time. Show di credit card, Ann. Yuh must see a witness go through. Boy, at least mi live in a shelter, but mi have my own card. Bredda, mi own rent. Him and bredda, mi own rent. Mi own $10,000 a rent. Hello, Jody, yuh nuh own a rent. What? Mi own $10,000 inna rent. Lie yuh tell. Mi believe that. Yuh know, so di lady seh how much thousand dollar Kim and bredda dem give her fi pay rent. Yuh can't stay deh, yuh know what, none. Bredda, mi owe $10,000. Roxy, yuh nuh owe no rent. No, sir, mortgage, a mortgage today, sir. Yuh know di rent, sir, mortgage. Mortgage and Airbnb. Oh, oh. Well, mi have to pay shelter rent. Airbnb and di mortgage. Hello. Hello, we nuh play rich, you know. We nuh play rich. We do Airbnb. Hello. Hey, bredda, we have a pool. Roxy. Roxy, yuh have a beautiful house. And that with di woman bad mind yuh for. A bad mind. Yes, sir, I want to keep money for respect. No, Nana. Hello. Nana. Nana. Yeah, bredda. You know what the problem is? The problem is Kim never move go Florida, go buy the house and come live in her. That's why she mad at Kim. Hello. And that's what she want Kim do. That's what she, that's, good, good kitchen and clean kitchen. Watch a Roxy gone inside now, all right? Hello. Good, good kitchen. We can show. Hello. Can show. Hello. Dem a bite me. We can show. Hello. Property one here. Hello. What nice house. Hello. We nuh boast. We nuh rise and boast. Hello. Hello. We can't show my shelter. Bloodclaat boast. Hello. Yes, what? Yes, what? Simplicity is the key. Simplicity is the key. We nuh rise and boast. Hello. Hello. We nuh do boast round here. People boast. Dem nuh have nothing. No, dem come live inna shelter, Jersey. Mi nuh know. Mi nuh know no shelter deh. Mi nuh know. People weh a boast, the people weh a boast, dem have nothing, yuh know. Yuh know what, guy? Yo, people weh a boast, dem have nothing. People weh a boast, dem have nothing. People weh a boast, dem have nothing. Everybody know seh life sister live inna shelter while life a fly out old people. Hello. And mi a mek everybody know. I can't take it. Mi a mek everybody know seh we live inna shelter life out there. Live inna good, good house. Yuh live inna good, good house. Nana. Nana. Eh? Mi did pay di woman fi do a job. Mi pay her fi a job, so mi just a go a help her out because mi seh she a mi worker. So mi haffi tek care a mi worker. Yuh understand? Yeah, sister live inna shelter, yeah. She was my worker, sister. Mi haffi tek care a di worker. That's all it was, sis. I was taking care of the worker, right, Roxanne? Yes. Yes, 'cause the worker, mi was taking care of the worker. Taken care of. I'm gonna fly her out like this. But Nana, she can't come. No more ticket she nah get though. Sorry. Nana. Rejection. Nana. Some people like rejection, you know. Eh? Yeah, the woman wicked. After she seh she help Shauna do what she do. She start tell Shauna seh she want Shauna fi go start buy a plane ticket. Yuh hear this? Yeah, so that she do yuh, 'cause yuh click live and then yuh have to stop, yeah. A true mi a seh, all right, I know yuh seh mi start buy a plane ticket. Because mi seh yuh cuss out that one deh like dog. Beat her like wow. So mi seh, all right, dem ask yuh if yuh still a hire. Huh? Dem ask yuh if yuh still hiring. Dem want work fi yuh. What can you do for me? Nana, what yuh seh? Remember she call and she tell seh, oh, Nana, your brother either call him Mother's Day and she was with me. Remember, sister? Yeah. Remember? Brother, it really bun yuh. Yuh nah stop, yuh nah stop. Sister, sister, yuh know what bun mi? If mi with yuh, and she know seh, if she do that, yuh a go cuss mi and yuh a go rape. And she do it. Why she do that? Why she do that? That's the truth. Cuss yuh brother. Yeah, but a friends with benefits. That wasn't right, right? Cuss yuh brother. Mi nah cuss yuh. Yeah, but sister, that wasn't right, no? That wasn't right. 'Cause she, mi nah look out. No, it wasn't right. I was looking over she, right? Yeah, fi sure, so if yuh need to kill people together, she have a tough fire. Yeah, but sister, a she mi a look out for. And she call yuh know mi nuh want come round her. Yuh know seh mi don't want come round her. Yuh wanted me to come, but I didn't wanna come. That's why mi deh hide and do it from yuh. 'Cause mi know seh yuh don't want come round this old bitch. And true mi nuh want be a sucker, mi a try, yuh know, hold it low. And this woman gonna call yuh and tell yuh because she know mi a hold it low. She know, 'cause when she around, when she around mi, I don't answer yuh. So she know seh mi a hold it low. That's why mi know she's a bitch. Yeah. Word up, bro. But she gonna make mi cuss yuh though. Yeah, but mi a seh, yuh go feel a way like John now, my brother, Mother's Day. I'm a Yeah, mi nah tell yuh mi feel a way. I feel a way. Yeah, yeah. Yuh want dirty game. A true mi nuh ready fi unu yet. Yeah, mi know, so. Mi nuh like that. That means the woman a fucked up. A she mi a look out for. A she mi a. So why yuh do that? Because she want come watch Sean. And Sean nuh want her. That's why. A mi a look out. No, man, no, Sean, she want watch a your life, she a watch out, and a Sean life. She nuh interested in Sean. Okay. A your life, she a watch out. Your life, she a bloodclaat watch out. She nuh interested in Sean. Hello. Because as the morning breaks up, as 9 o'clock morning time, she call King pan FaceTime and she nuh come after when she ready fi sleep. Oh, she fi watch out Sean. Yuh feel a way though, sister? Yeah, mi feel a way too. Sean, yuh see, do the maths. She nuh watch out Sean, a your life, she a watch out. Yuh see that? Yeah, true, man. As morning break, touch up on FaceTime with Kim. Right back. Till when she ready fi go to bed. Oh, she watch out Sean. A your life, she a watch out. Mi seh the woman She want to know who coming in and inside your house. She want to know, she want to know who is coming in and out. Nana. She have to stay on the phone. You know what he did? And when you shit, you dead. Hungry belly girl. Raw mouth and bumboclaat, your teeth a shaking your mouth like it's the lagan. Think, man. All right, Dewey. All right, Dewey. Don't, don't her. God. Eat the body now. Hey, hey, that's him. Hello. Hello, you say about the shape like bloodclaat truck. You shape the motor shape like truck, like when you do a front end pass. Yo, hello. Sister, sister. Yeah, brother. The woman want go eat at the best place dem. And she nah no money, you know. Yo, sister, sister, listen the woman though. Most time the woman show up on live, right? The best place, I want go in a cheap place. I say, no, man. Why you want show this place and go over that place? She show the rich place and then want go over the cheap place. You don't believe me? So don't follow her, people. Sometimes she show some little nice place, she nah go the place, she go the other one, the cheap one. Nice one. No, sir. I saw she work. She show the nice one, and then go in a rich one, and then go in a cheap one. She can't talk. I say a lie, mi a tell, 'cause mi know, mi know it. Watch Roxy in the back here. Yes, cock up the foot. Hello. Yes, hello. Hello. And where's Ann backyard? And we can't do like that. We can't do it like that. Where's Ann backyard? Ann nuh have backyard or a side yard? You mean in the kitchen, yeah, dog? Why you, yeah, before you block the shelter door? And the dog room, she said dog room and the kitchen. Yo, Nana. Ah, she show a closet. Ah, she show a closet. I share the dog sleep, you know. I share the dog sleep. Don't tell me yourself. Hello. Yeah, dog, shit up the fucking bag dem. Shit up the bag dem and all dem sitting there. Yeah. Most time mi still tell Kim, "Hey, move, move, man, shit up the bag." Him a piss pon the bag. Yeah. What kind of nonsense is this? I say she have house. Oh, you have house and dog live in your room, in your apartment. And she have apartment. She live in an apartment. But you have house, so your dog live in your apartment. You think like. I mean, you call him. Him shit up this. Him piss up this. What? So that's something like that piss and shit. What's that, man? Like that. Dog piss and shit everywhere him go. What kind of shitty willy dog? Yo, listen, Kim. Listen, Nana, one time you don't wanna cuss Kim. I say Kim say she gonna pay for the dog and keep my dog. And you Kim, the woman cuss Kim. Eh? Yes, because true Kim say she don't want, Kim don't want keep the dog. And true Kim take the dog for like a week. She like she want keep the dog. Keep your dirty thinking front the dog. You can't, brother, Roxy, you can't take away. Unu go meet brother and take a Brendan phone now. No, sir, sister. I feel time fi vent. I feel time fi vent. 'Cause the woman not style him. Sister. Because dem not style him. Then she a style him. She a style him fi vent. Yes. I feel time fi vent. Sister. Sister. Yeah, she want style mi. I the same hotel this really come. And when she call mi and tell mi seh, "Hey, seh your woman deh a pool." That's why mi never call you. Mi a seh, "What? So what that mean?" What that mean? Okay. So why she not call if your woman deh a pool? And that so that means So what I tell you now, Ann? So yeah, let's talk, Ann. Since you want talk, Ann. If mi so stick, Ann. Right. What you mean? Nana, if mi so stink, and if mi so stink, why mi, you want drive with mi? You want mi take your places? You want mi take your so? Why you tell mi don't send more picture? Brother said mi so stink. What you mean you send more picture with you and your woman? Mi not understand. That's what I mean. Mi not understand. She get it. Since let's talk, Ann. You want talk, Ann. Remember seh, I pay for your Kim. When you start tell mi. Costa Rica and Kim go like she not understand. Kim, you know, seh the people dem want the bloodclaat, man. That's why mi seh no girl. Understand that. Sister, bloodclaat, Dan. Him have to hide. Him never want a girl to hide. Crazy. Sister, dem dirty girl. Sister, sister. So why she don't, why when mi buy the house, she don't want to talk to mi? Or when buy the building? Why? She don't want to talk to you where? Buy the house. Or buy the building. Why? Okay. So, Ann, answer this, Ann. Since you have to talk, Ann, let's talk, right, Ann? So we are talking, Ann, 'cause you are talk, right? Ann. Ann, remember, Ann. Remember, Ann, why you tell, Ann, why you tell mi seh, only thing, listen, listen, tell mi, you know, sister. First thing you tell mi, 'cause she, when she see money, she, like, she start talk. First thing, Ann seh, sister, yo, Sean, all him want fi do and eat up mi hole. Eat up mi hole. Him nah, no, him can't sex mi life. So mi a seh, make him some juice, and make him some juice. So she tell you that, but he's a man. Okay. All right. All right. Sister, sister, sister. Next time she tell mi, she seh, yo, she a suck Sean hood and her teeth drop out. She tell mi that personally. I want a bloodclaat. The fuck out of here. She can't talk to me. Mi used to want to say, stop my wood, sister. So she want some included. You can't talk to mi, Ann. You can't. I better she take out the plate and suck it out. And suck it out. I she take out the plate and suck it out. Bloodclaat teeth. With the gum. No, man. I better she suck it with the gum. I better she suck it with the gum. No, man, Joy. Joy, you want come off the live there. How mi come off without end the live? I better she just suck it without the bloodclaat teeth. I'm done. No, man. So, let's talk, man. Let's talk, man. I better she use the bloodclaat gum and snatch him soul. A big bad artist, big up yourself. Let's talk, Ann, 'cause you talk to the front, Ann. But the front boy, every you call, every man you want call mi, and when mi don't answer you, you call mi next day and cuss mi and block mi. Why is that, Ann? I mean, now, as 9 o'clock a morning, woman deh pon FaceTime with Kim, a keep Kim close. And a watch who a come inna your house, who a go to your house. Hello. Hello. Hey, hey, hey. Hello. Every time I go in, my sister pon FaceTime. See when she have to go to bed. Right through the day, right through FaceTime. She watch kill every bloodclaat move like private eyes. Private eyes. Nana. I want you. Tell the people dem seh, just go back and watch and party. And you and one fuck from that night. Lord a day. No. Go back and watch and party. You see the woman who walk behind you inna the party and the whole time inna the heels. And the short dress, and you run out and go take off that dress there. And mi nah take talk. Thank you. Thank you. All right. So, Ann, you can't play me. You can't play me, Ann. Bloodclaat. What is this now? Mi nah take it off. Mi nah take it off. I suppose she talk to Brandon like Brandon is her man. Lord, so, Ann, what is this? So let's talk, Ann, 'cause you talk about mi da throw up and mi da this. Ann, let's talk. Waterhole, Ann, let's talk, 'cause Ann, let's talk. Brother. Yo, your life will get cut short. Cut short. I talk about she da throw up. Ask a question. Every time you come a New York, you call me to buy a ticket, you call me pick you up. So I'm a front. So what you want with the front man? And what you tell the front man the business? Why you chat all these 90s people with front man? All these 90s people you chat with the front man. Why? Lord, I see. Come on, bro. Get the fuck out of here. Brandon, but Brandon, yeah. Or if you want to buy a ticket, so you know the woman like me. You know from long time the woman like me, I like the woman. Or if you want to buy me ticket to come pan the woman party, mi have to decline. A true, no, but true, true, mi know. Mi never bloodclaat spend the money pan a woman party. You're out of order, Brandon. Roxy, but true, buy my ticket to go there. You're out of order, Brandon. Just true, mi know nobody don't like her. No, you can't do that to me. She don't like me. Oh, she don't like me, I mean, I like her. So, oh, you want me come up here? You call me. You buy me ticket to go. No, Roxy, no, she act like Roxy. No, you see, Ann, and we come around. That day when I party, she a talk good about everybody. That she couldn't fool me. She can't trick me and kill me. Mi know the woman like me. She try trick we. She couldn't trick me. She know she don't like me. You have to try to, the same day, that's why mi decline. That's why I decline. Say no, I'm not. I'm not gonna close to go a party. But notice, Roxy, long time. Roxy, handwriting was on the wall. Roxy, she don't like see nobody come round Kim, and that's why. Me, I better force me to go. It's true. I was the one who wanted to go. It's true. Nana. Mi decline. Nana. Mi never spend the money. I did a hairstyle fi go a party. Nana. Mi never rate her. Nana. A big foot woman. Listen, Nana, remember, you know, you see, go through mi, mi want to feel like I look good. 'Cause through mi, I say, I'm a little virgin, and she, I'm a little worker. I want to feel good, mi I support mi worker. You know the way there? Yeah. So, mi go and buy some ticket and say, all right, come go support Ann. But mi, you understand? And then and what kind of work you do? What kind of work you hire people? Nana. People want to look on the live. You want a job? I have a curse, people, man. I have a curse. No. I'm here good. I'm here fly out, man. People want to get higher, 'cause you just fire somebody. You can't poison my bloodclaat drink. 'Cause mi know the woman like me. Mi never go. Mi know she couldn't poison my drink. Roxy, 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 you couldn't poison your drink. Roxy, you couldn't poison your drink, 'cause champagne that drink out of bottle. Champagne. No, mi never drink no champagne with that woman. Mi nah tell you because she don't like me. Mi never go in the first place. Nuh understand what mi seh? Never let go, mi have to decline. No, keep the money in your pocket. Mi nah buy no clothes for woman. A true, a true, a true, a true. Mi nah go do it. Mi nah go do it. Mi can't play the hypocrite role. Mi nah play no role with nobody who nuh like mi. You crazy? I'm in hungry. You mad? Hey, you know? Hey, you know? Hey, listen. One day, one time mi give Kim $1,000 and Kim give her 500, 400. You know? Brandon, next time don't do that. You give me my money and then you give her money. That's how my boyfriend do it. Mi seh, what the fuck? She break you. I see her, bro. Act like seh she, act like seh she's all that, all this. When she, the broke, but how you do it? You should nip it at the bud long bloodclaat time. You should nip it at the bud long time. You should nip it at the bloodclaat bud long time. Nip it in the bud long time. You should make it go on and on and on till it turn to disgrace. You should nip it in the bloodclaat bud. That's why mi seh, no, when it come on to my man, mi a mad, mad bloodclaat. Mi nuh want no friend. Nip it inna the bloodclaat bud long time. Nip it inna the bud. Nana, Nana, Nana. Eh? It shouldn't go so far. Ask him, ask him how much time for that. Oh, ask him how much time for the same thing. To the bloodclaat. Ask him how much time for the same thing. When Kim a go a fucking, when Kim was driving going, I think out, I remember the trip. And mi give him $500, and Kim give her 200, and I think the next lady 100. She a make mi know seh mi fi Shonda give Kim her money and give her her money. Mi seh, yo, when I give Kim money, she give to you. 'Cause that's a friend. So, Ann, let's talk, Ann. When we a go bail out Kim, Ann? When we a go bail out Kim, and you start telling about Kim, you start telling about ramping shop, Yuh start tell bout Ramfish a friend. Yuh know, Ann, let's talk. Remember Ann? Yuh remember Ann? Yuh remember Ann? Yo, this lady here, yo. Mi nah run no joke wid mine. A talk bout people this, but Ann, a di same nigga weh stay stink and frown, yuh have this. Yuh want fuck, yuh want run up and down wid though. Jesus! Hello! Fuck outta here, Ann. Yuh forgot, Ann? Yuh come like yuh forgot, Ann. Yuh forgot. Roxanne gone. Hello! Yeah, no, no, come like she forgot, no, she forgot, no, no. She forgot. Fuck outta here. Lord Jesus, brother. No, no, sir. Yo, watch di woman a cuss mi and diss mi, yuh know. Because she know seh, she figure seh, when I come pon di Instagram thing, come defend myself, eh? Yeah, because sad mistake, Ann. And dat a di thing, yuh see mi? Well, mi nah tell a lie, yuh fix it, yuh fix things, yuh know, man. Huh? Yuh fix things, yuh know, yuh never need a sister help at all. No, none a we, no me, no sister, no Kim. Not even Kim. Kim never even did need it. Sister, yuh know di woman though? Mi a drive round di woman, yuh know, right? Listen, listen now. 'Cause yuh seh di woman yuh friend. Yuh seh 16 yuh friend. Mi a drive round Ann. Somebody call Ann. A lady call Ann. So him auntie lady now? No, a true. 16 really did di people dem fi true. And mi a seh, bumboclaat. Yes, sir. When yuh really seh dat on di phone bout yuh friend. Mi a seh, God damn. A so di woman seh, yuh know. And mi a seh, if bloodclaat, yuh can't take pressure. A must yuh inform pon 16. And dat Ann tell di woman. Seh yes, 16 lick di people dem fi true. Yuh hear mi? And that is your friend. That's why I do things with people. I mean, for alone. That's your friend, bro. Yo, bro, dat woman deh, bro. Bro, mi seh, mi nah lie, yo. Mi nah lie, Ann. Yuh catch mi. Mek a mistake when yuh call mi, Ann. Because yuh, Ann, di amount of, I would end up spending a lot more money, Ann, bro. A lot more money, Ann. All a dis because a good thing seh mi tell, a good thing mi did tell Kim nobody go pon di live. So all a dis coulda come out. Mi do it, mi send yuh a request, mama. Ah, bro, real talk, bro. So, Ann, so when yuh do dis, Ann, remember, Ann, yuh nuh want mi go a nobody party. Yuh nuh want mi go nowhere, Ann. Every time yuh tek mi, I go somewhere. Oh, no, don't go there, don't go there, don't go over there. Yuh want mi go out when yuh a go out, Ann? Fuck outta here. Wolf in sheep clothing. Fuck outta here, Ann. Wolf in sheep clothing. Yuh a talk. Yo, yuh think bun mi a talk bout him stink and him dis. But how yuh ever meet yuh call di stinking man? Sister. Sister. Yeah, brother. Di next time she call mi, yuh, di woman a go tell mi, "Oh, life, yuh know mi, Sean have something. A mi want yuh go check him and look pon it and deal wid it fi mi." Mi seh, "Mi soon call yuh back." So yuh see, sister, yuh see how di woman yah try get it.